Solo Tuhan violence dan solo Tuhan rape and murder dan cinglok kelangkaan dan destroy kampung lo masih laso apa sampai itu case itu lapakai solidarity pintu nang jikilang so lapente itu laso bang pini labang so mai pen sampai itu semete nang ji laso kotak itu Ingsamjin pen minit ini itu betul betul kerja condolence dan konak masih laso bang 66 KSA bird nursery kideng pon mate nitum pini katalon pon bangke lage athepi ge pini ge nilitume keking than po anchupo la puchikak phuni phanle pini ge dak seme ge deng gi phansi nilitum ge labangso KSA ge pini bensi seme ge deng arani lasi nilitum pini ladak kachisong e phansi lata seme ge deng seme ta pini seme langdang tapali revolutionary mate democratic arona teng pen democratic way aron pen nilitum kachisong je phan pini pen aseme deng bonlo la pen pini no bedoan no pi doan tum pini ahina hin kewang district parokwa pen chenglok bokajan bukulia district Kaziranga district Hamren district la pen Diphu district phong bong pen nilitum pini ladak pen ana muluk chetong pen nang litum media akorte tum stame theklong lo ini tum pen ana amuluk nok bipi tum pen chetong si lam je thanlong bom lo non labang so lamang ge pini pen seme en ponlo je ini tum ke bangjilang democratic aron teng pen chisong pon niphan ining chirot kullo la pen ini tum pini solidarity march rally stame padu pon lo la so march rally bang ke dak Diphu Club tu sirbu mu pen bang thusi dak dc officean ini tum akaching hon ke happy mate ini tum district commissioner mema phan hoi pen ala Druputi Mormoji phan memorandum kapanong pido alangli redeng si paji raim phan ini tum alangli sai hem mate alangli phan paji dam lo sai hem long an palisi lasi ini tum memorandum long ini tum athepi ge en bon mangke jasemet pera isu bangke lalo number 1 bangke autonomous state isu lo lapen West Karbi Anglong pen di Mahauso lapen Meghalaya border isu puthak lam si niletum pini bang jasemet pet bangke niletum memorandum bang pajir lo si autonomous state la bange common isu lo lage ke Angdeng non isi non hejong nili labang so adim bang ningi det ta choki polota ningi det po ilitum kedam tang ex MP tum BJP MP tum dak train ke pasang je phan hala rajdhani a train ke pasang phan chingwa dun lo hang dun lo sita long le del lo sita me ako ilitum Sudama Prasad MP CPML MP Bihar Bank MP alangli hadak railway committee along same standing member alangli si ilitum Karbiang long aphan kosono bopo memorandum alangli hadak memorandum ali hadak parliament long place don bensi ilitum han 2 minute aphan rajdhani bang nang sang belo accredit en tumbang en lo si ako non Meghalaya border isu jasemet pen ilitum ke pon bangke chithana rejiat alam elo pen sopta chini lo labangso BJP sarkar non team gar banglong tum non nangli tum media hoy thenglong ta me theklong bom lo social media long ta laso team gar banglong tum non anta mane click clack sam reset non anta Meghalaya border along alam chatta lam ningi dende pani si nilitum Diphu pen kedam KSA President Sumit Timong CPML ASCC Socialist lapen RYA abitung benil tum KNC no ben abitung no ben dam si adak umla pherlong dam lo adak umpana umrukuti
आधा वेस्कर बेंगलों के तानों ते रेवेन्यू रोंगखो रेवेन्यू आदिमान के मेघालय बॉर्डर तुम केपोन एरजी आंगरिंग नॉन 15 अगस्त अप्रांग नॉन ला तुम चिंकी एमओयू के टॉक चिंगवाई चुन एरजी आंगरिंग अलाम दो हिलासी सीबेन के फेरी में अलाम लद्दाख पिपोसी टीम कार बेंगलों मते नॉन कचारी बम तुलाम रोंहा के हाय alang litum pini piposi labang so aisulong samri klik klak do set hang alam kaninga step deng kedeng thenglong del nile tum hala dak damlo dam pen umla pherlong dam pen hala dak local atum phan nile tum chingki chingwa damlo hala dak interaction namlo hala dak bangke arar atum bangke majority hala border bangke gorkha tumlo second ke karbi tumlo lapen khasi tum tado karbenglong a khasi tumba lase hola dak akhasia tum ada local tum mangke nitume karbianglong si doi meghaloi ke donde ko se hala dak arar tum na che thanom lo lase non na so teng bolote tim karbianglong tum thang isu deng de lapen hala pu konane hala pu CM Himonto Biswa Sharma homusti hala Jalukbari alangli aho musti akida enat mata alangli hadak Meghalaya border anat Meghalaya along alangli tum hadak kipitele satum bhari 5 star bhari hotel hadak kim do hola purbang ke Meghalaya tum gift po teka bang ke alari tum karbi anglong si pidunang po lason jo polisi aletran rasniti na iklamang ke la sementune dai tum karbi anglong rat koine lapen labang so inili tum pini 66 KSA Barnasria along benzine tum ge deng ponlo mate nile tum la ke bang ke democratic aron pen ke bang jilang chesong vekji labang so puthak lam longlei bang ke ni tum Meghalaya pupelo mate inter district noi inter state noi nile tum longlei inchi sita agencies dame nile tum longlei bang ke dam juje phan an bang ke nile tum sonsuria size dame democratic aron an bang ke chesong ji kali lipudang de long nile tum democratic aron pen chesong pen eletum chunche polote eletum anso se yonggi andulon sami eletum claim phan chi signang ko jong se aron teng pen arang letum tim garbe anglong tum thanga step ke deng theknon ana theklong lang ba theklong le polote ni letum sai jok ni letum claim ponang ko lapen isi thiek alam bangela